warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana ilaihi tariqan wa sabila, wa aqama lana ala ma'rifatihi burhanan wadihan wa dalila. Wa ba'atsa ilaina Muhammadan mu'alliman wa rasula. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa asila. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman wa alhiqna bis salihin. Amin ya rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sadaqallahul azim. Sebagai langkah yang pertama, marilah segenap pujoe geutanyoe puwoe keu Allah, nyang mana lé Allah pada malam nyang berbahagia nyoe, nyang ka neulimpahkan rahmat dan karunia-Nya geutanyoe bersama, sehingga dapat berhadir bak teumpat nyang sangat berkah ini, nyang tujuannya untuk menyambut kelahiran Nabi atawa untuk mendengar mau'izah hasanah lam beuntuk pengajian bak lôn tuan nyang na bak malam nyoe. Dan beutateupeue banmandum nikmat Allah nyang paleng besar neubri keu umat manusia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Meunyoe andai kata lé Allah hana neubri iman dan Islam keu umat manusia, walau udeb bergelimpahan dengan harta, dikelilingi dengan kemewahan, tapi tok keumeunangan tanyoe hanya óh watée taudeb, yaitu dengan kematian. Tapi dengan adanya iman dan Islam nyang neubri lé Allah keu geutanyoe, walau lam donya nyoe udeb apoh-apah, reuôh-reuáh, peuras keuringat banting tulang bak tamita harta, tapi hana harta, nyang namun dengan beureukat iman dan Islam, tanyoe singoh lé Allah akan geupasoe lam syeuruga Allah. Itu yang kita doakan, iman dan Islam nyan selalu bertahan dan kekal bak geutanyoe, sehingga beuijak iman dan Islam saja geutanyoe, iseutôt geutanyoe sampai tawoe bak Allah. Seulaweuet meungandeng saleuem saban sari geutanyoe peutrok keupada Baginda Yang Mulia, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka neurubah wajah dunia dari alam seumbah patong beurhala, kepada alam yang seumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari alam kebodohan kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan agama. Dan juga selawat dan salam geutanyoe peutrok kepada al dan sahabat beliau sekalian, yang mana lé para al dan sahabat nyang ka neuikot peujuangan Rasulullah, di mana ada peperangan selalu neuhadiri lé para sahabat. Kadang-kadang na para sahabat kehilangan harta, kadang-kadang na di antara sahabat kehilangan nyawa, tinggai aneuk dalam keadaan yatim, tinggai istri dalam keadaan janda, tapi bersemangat berjuang bersama Rasulullah di bawah satu kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rahmat dan keampunan kita doakan bersama kepada ulama mutakaddimin atawa ulama yang muktabar, yang mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong sidroe sapat teuk neukeubah di ateueh rhueng donya nyoe. Kana jeulaih neupeugah lé Rasulullah, andai kata hana ulama lam donya nyoe, geutanyoe manusia nyoe kal bahaim, artinya bodi manusia tapreh peulaku binatang. Tapi dengan berkat ada para alim ulama yang sampaikan syariat dari Nabi terus-menerus sampai ke pelosok desa, tanpa ada pamrih, tanpa ada sesuatu yang diharapkan bak donya, sehingga na ulama sidroe sapat teuk nyang mantong neukeubah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jeuet keu peunawa keu geutanyoe umat manusia, khusus di Aceh nyoe. Kata-kata ta'zim peuhormatan lôn tuan pertama sekali kepada Teungku Imum Desa Kuwe, Bapak Geuchik, perangkat desa, tuha beuet, tuha pakat, ketua pemuda, ketua pemudi dusun bandum, imum chik masjid, dan juga yang saya hormati kepada unsur kepemudaan, panitia dakwah, tokoh masyarakat, gurée lôn tuan bandum, yang sangat istimewa, peuhormatan lôn tuan bak malam yang mulia nyoe, kepada mak dan ayah yang ka meusah payah meninggalkan tempat, neutinggai teumpat éh, neutinggai keluarga, neujak bak teumpat nyoe hanya sebuah tujuan untuk neujak meunimba ilmu agama nyang na bak lôn tuan bak malam nyoe. Mi dan ayah sekalian, lôn tuan malam nyoe hana treb tanyoe peugah haba. Éh na treb teungku neupeugah haba, éh ék neudeungoe. Kira-kira lôn kalon hai deungoe lé, lôn piôh laju. Ya, keu meunan mi kah? Neujiôh that lôn tuan langkah dari Bireuen, padum boh Gunong Goh lewat. Rhot keunoe Lancet Goh cit. Ya, ya, deh. Hék lôn tuan bak jak dakwah ketimbang droeneuh nyang deungoe. Teuma harapan lôn tuan, lôn jak keunoe mi. Nyang peurtama, heuet that-that lôn tuan jak silaturahmi keunoe. Kareuna le ho ka lôn tuan langkah, tapi hana trok lom bak desa Kuwe. Teuma alhamdulillah deungon mediasi para imum, teungku imum, sehingga lôn tuan bak malam nyang mulia nyoe ka trok u desa Kuwe. Nyang meurokon Hana lôn tupat pih. Dan watée lôn jak keunoe, lôn langkah keunoe, lôn sangat bangga. Rot na jeuet keu bangga teuh. Watée lôn kalon ureuëng droeneuh cukup beuseumangat dan cukup kompak. Beusatu. Nyoe inoe lé keusan lôn tuan seucara peunilaian awal, nyang bahwa Desa Kuwe nyoe, nyoe sangat kompak, baik ngon ureuëng muda maupun ngon ureuëng tuha. Kareuna meuhana kompak dua boh unsur nyan, ureuëng tuha ngon ureuëng muda, nyoe beurangkapeue buet tapeubuet lam gampông han beurhasil, leubeh-leubeh tapeugét dakwah han beurhasil. Meuseu tayue peugét dakwah bak ureuëng tuha. Panitia ureuëng tuha mandum, mulai ureuëng beuet nèk tuha, ureuëng meulagu nèk tuha, ureuëng peugét panggong nèk tuha, nyang ka keuh alat tuha mandum. Tapi kombinasi antara ureuëng muda ngon ureuëng tuha. Meunyoe ka gabungan keukuatan muda ngon ureuëng tuha, nyoe ka beurhasil leubeh-leubeh tapeugét dakwah, walau ta-eu sepele, tapi peujuangan sangat brat. Kita contoh, meunyoe apabila lé geutanyoe tagabong tuha ngon muda, nyoe beurhasil. Meunyoe tasapat muda ngon muda, tuha-tuha, nyoe hase. Meuseu lé droeneuh mi hawa neuh kuah pliek, neuh kuah peue keuh reubong trieng. Inoe peue keuh reubong trieng? Reubong, lagée bak lôn jih. Hawa teuh reubong trieng. Taneuk peuleumah reubong trieng. Nyan payah takombinasi reubong nyang muda u ngon tuha, barô jeuet keu kuah leumah. Mutabalek teuk. Meuseu beudôh sidroe lakoe geukheun bak peurumoh, "Dek, lôn malam nyoe na kuah hawa keu reubong trieng teupeuleumah." Meunyoe hawa keuneuk koh di reubong, ka preh beukuah koh. Geucok baji meugeujak lam udée trieng. Meugeukoh di ureuëng trieng. Geukoh ureuëng trieng geupuwoe di rumoh, geukheun, "Dek, ka lheueh kukoh reubong." Geupuwoe uriek saboh keuneuk peuleumah. "Eh, neutem dagun mi." Ngon ureuëng trieng neukhok bak ulée kah. Uyuem mita reubong ka mita ureuëng trieng. Alah hai ureuëng trieng beuh. Ya, nyan droe-droe lagée ureuëng trieng. Pakon han jeuet keu kuah? Kareuna ka tagabong tuha ngon tuha. Atawa na ureuëng agam hawa geuh reubong teupeuleumah, geujak lam udée trieng geujak koh reubong. Geujak mita teuk santan ugroe. Neuyue peuleumah teuk. Hase jih, pakon? Kareuna ka meusapat reubong nyang muda u nyang muda. Kiban cit kombinasi antara keukuatan tuha u ngon keukuatan muda nyang na bak reubong tapeugét saboh kuah, nyoe barô jeuet kuah leumah. Pakon? Na gabungan. Meuseu kuwe nyoe, ureuëng tuha saboh nok droe, aneuëk muda saboh macam droe. Nyan hase tapeugét gampông. Geupeugét lé ureuëng tuha, ireulôh lé aneuëk muda, atawa ipeugét lé aneuëk muda, geureulôh lé ureuëng tuha. Ya. Jadi saling reulôh. Beureuloh teuk mandum. Nyang keujeuet teuharu lagée geupeugah lé Teungku Imum bunoe. Padum malam ka buet acara, ka 3 minggu. 3 minggu buet acara, bak gob payah lagée nyoe 3 minggu. Man, meunyoe bak lôn nyoe hana ni ureuëng nyoe. Le that-that nyoe ureuëng. Nyoe nyang jak keunoe delegasi-delegasi mandum. Ya. Mungken na peurumoh mantong jak, lakoe han geubi jak. Ya. Karena na ureuëng kadang-kadang suami takut istri. Ya. Bék kajak kah, kujak lôn. Atau jak lôn, bék kajak kah. Tapi lôn tuan rasa meunyoe geupeugét pengumuman lagée daerah lôn ideh, ramé ureuëng. Nan toh cara peugét pengumuman. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Kuweuh neujak meulasah neucok BLT. Nyan sang meunyoe poh 7 peugét pengumuman, poh 7 1 detik ka meusaho ureuëng. Sang hana nyang teulat lagée bak lôn ideh. Na nyang teulat trok, na nyang hana geujok lom, keu han geujok. Teumbok keuchik-keuchik. Lagée bak koran na. Cit geuchik geutumbok keudroe. Lagèe na geujok teulat. Nyan ban antusias dan seumangat geutanyoe uroe nyoe bak tamita raseuki. Padahai raseuki nyan éh na bataih nyang peunteng lam donya. Maka malam nyoe geutanyoe kon tamita raseuki, tamita ileumèe, nyang ileumèe nyoe manfaat mulai geutanyoe lam donya, lam alam barzakh hingga uroe akhirat keudéh. Manfaat. Nyang keujeuet momen tapeugah Maulid nyoe sangat rayeuk. Cukôp rayeuk tapeugah momen Maulud nyoe. Bahkan meunyoe jinoe ami, silaturahmi cit ka kureueng uroe nyoe. Hana lé inoe. Uroe raya nyoe, kan jareueng that uroe nyoe adoe jak bak duet. Jareueng that uroe nyoe aneuk keumuen jak bak pak. Ulôn ka na HP. Bèk ilèe bak aduen, bak mak kadang uroe raya hai wa-wa. Ipeudiyô kol ngon mak eh. Ulôn mak aneuk kadang jiôh na keureuja uroe raya hana teubiet. Ipeudiyô kol mak eh. Mak, neucok HP memori mak, mak kupeudiyô kol tiga. Peudiyô kol lé mak. Pat keu nyak, pat lôn mak. Pakon hana kawoe uroe raya, gob aneuk gob iwoe hanjeuet kuwoe mak. Teungoh lagot balon uroe raya, kiban kuwoe bak droeneuh. Ngon balon hai woe bak mai. Nyan éh nan ka ureueng laturahmi bak geutanyoe. Teuma deungon na tapeugah Maulud, ka hana takunjong beurokon, ka na watèe Maulud. Ya? Kana koh laturahmi mi koh rayeuk dosa. Koh rayeuk dosa koh laturahmi. Meuseu geutanyoe mi na cukôp saleh teuh. Hana pre-pre taibadat, tameurateb hana pre-pre, tamzikir teungoh malam seumayang tahajud. Tapi ngon cara hana gèt. Han geuteurimong jih. Meuratéb troh siribèe goe. Ngon lakoe karu. Lheueh geumeuratéb lagèe bak kamoe kadang ureueng inong, "La ilaha illallah," woe teunak lakoe geuh. Nyan ubé na ratéb-ratéb ipo lam pageue. Pakon? Kana hana silaturahmi. Tameukoh-koh silaturahmi teutangga. Bahkan watèe maté ka geupeugah, watèe maté geutanyoe mi, watèe taéh lam uruek, putra nyang geutanyong. Phon nyang geutanyong keu man rabbuka. Nyan doa nyang ka beutôi lôn. Nyang ban keunong kui lé hai wali nyoe. That na teuka. Iku nyoe. Ka, watèe droe lôn tai di lomba. Jadi, watèe abéh umu geutanyoe mi. Watèe abéh umu ka geutanyong lam uruek. "Man rabbuka?" Siapa Tuhan kamu? Nyan teuneulheueh geutanyong, "Man ikhwanuka?" Siapa saudara kamu? Ya. Phon geutanyong toh Tuhan kamu, óh watèe teuneulheueh geutanyong toh syedara kamu. Teuma jeuet tajaweueb toh Tuhan kamu meunyoe lam donya na taibadat keu Allah. Oh, mak belek. Bri ilèe. Oh, jeuet, jeuet. Nyan, ka habéh. Oh. Nyan, nyoe ka teugar lom. Ha. Óh watèe taéh lam uruek mi. Hana geujak tanyong laén. Phon geutanyong, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan kamu? Nyang bayang laju. Oh, meunyoe nyan peurtanyaan, ku hanjeuet geujaweueb. "Man rabbuka?" Toh Tuhan kamu? Tapeugah laju Allah. Nyan meunyoe inoe. Tapi meunyoe lam uruek, lam uruek geutanyoe, nyang teumanyong nyan ureueng seuram-seuram, malaikat nyang cukup seuram. Hana jeuet tajaweueb, "Tuhan aku Allah." Meunyoe lam donya hana taseumayang. Lam donya hana taibadat. Lagée watée konflik jameun. Watée konflik jameun thôn 90. Atau meunyoe inoe thôn 2000. Meunyoe bak kamoe idéh Aceh Utara, 90 kon ka teurasa. Na meuhawa gampông Pancasila, jok malo gafai. Pih watée itanyong lé sidroe ureuëng, hana jaweueb cit. "Bu, di mana pulang, Bu?" "Dari sawah." "Bu, warga apa?" "Indonesia." "Coba hafai Pancasila." Hana jaweueb. Pakon? Ikeuretak. Hana geutanyoe, roh geupeugah sila pertama persatuan Indonesia. Pakon? Karena ikeuretak. Nyoe meunan cit taéh lam uruek geutanyong lé Allah melalui malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka, siapa Tuhan kamu?" Nyoe meuhana tajaweueb, hana taibadat lam donya, hana jaweueb. "Man ikhwanuka, siapa saudara kamu?" Hana tajaweueb cit. Toh syaraka, meunyoe lam donya ngon teutangga gadoh tampakét, lam gampông gadoh cekcok, lam rumoh tangga gadoh tameukaru, nyan jeuet tajaweueb. Saudaraku muslimin dan muslimat, pakon lam donya tampakét. Man ka kuseumayang, ka kupuasa, ka kujak haji, ka kujak umrah. Hai itu, na peurtanyaan man ikhwanuka. Nyang keuh kon rayeuk dosa tamputôh syara. Mungkin meunyoe malam nyoe na putôh, meunyoe memang cinta keu Rasulullah, neubeugöt. Ya, neubeugöt ya geude. Di na mi dosa geutanyoe tameudeundam. Teuingat bak saboh uroe mi, Iblih meurumpok ngon Fir'aun. Ngon Fir'aun meurumpok. Ya. Ikheun lé Fir'aun keu Iblih, "Iblih, kupeugah nah, lam donya nyang paleng brok akai hai Iblih cit kah." Picah Iblih jak peugah Fir'aun jih brok akai. "Un, peue kakheun keu lôn brok akai? Hai gadoh kapeungeut gob uroe. Bubena aneuk Adam mandum katipu ikah, kapeungeut ikah." Ijaweueb lé Iblih, "Fir'aun, lôn memang seuburok lôn adalah kupeungeut ureuëng memang buet lôn. Padahai hai Fir'aun lam donya nyoe paleng treb udeb lôn ngon kah. Ilôn le that kuteupeue rahsia-rahsia. Tapi hai Fir'aun, han beurani uroe nyoe lôn kuaku droe sibagai Tuhan. Tapi kah ka jeuet aku droe sibagai Tuhan, soe brok dua teuh?" Ikheun Fir'aun, "Oh, nyan nyoe, rupanya lôn pih brok." Nyan keuh. Ikheun Fir'aun, "Hai Iblih, nyoe geutanyoe dua sama-sama brok. Kah pih brok, lôn pih brok. Kareuna kapeugah droe hai Iblih kah leubeh awai udeb lam donya nyoe, bahkan awai kah ngon Nabi Adam. Kutanyong bak kah, nyan tanyoe cit ka brok teuh. Na ureuëng nyang leubeh brok ateueh geutanyoe?" Jijaweueb lé Iblih, "Na." "Soe nyang leubeh brok?" "Nyang leubeh brok hai Fir'aun lam donya nyoe, yaitu umat Nabi Muhammad nyang meudeundam-deundam seusabe Islam. Nyoe brok di ateueh geutanyoe." "Soe nyang nomor sa nyang paleng brok di donya?" "Ureuëng meudeundam, lumboi dua Fir'aun, lumboi lhée Iblih." Nyan iboh ranking lé Iblih. Sama deungon geucok keusimpulan teuk, meunyoe lam gampông geutanyoe mantong meudeundam sabe-sabe ureuëng beriman, berarti brok geutanyoe di ateueh Fir'aun. Nyan lumboi. Ukoran geutanyoe, meunyoe tampake lam gampông han tatem jroh-jroh, han tatem umat jaroe, han tatem ugot, nyan brok geutanyoe di ateueh Fir'aun. Nyan singoh beungoh na umat jaroe ju, bék lumboi di ateueh Fir'aun. Ya. Maka mi meutuwah aduen sekalian, lewat tapeugét peurayaan lagée nyoe rupa, saling kunjong-meungunjong. Baik dari meulasah keu meulasah, tokoh keu tokoh, masyarakat keu masyarakat. Lheueh nyan saling kunjong lom geutanyoe antara rumoh keu rumoh. Bahkan kadang-kadang ureuëng ladôm lheueh geupeugét mulod i meulasah, geupeugét i rumoh, geuundang syedara mandum. Ka trok syedara. Hana putôh silaturahmi. Nyang keujeuet ingat lôn tuan mi, nyoe lam kitab nyoe geupeugah. Meuseu lé geutanyoe, geutanyoe aneuk, na daruhaka ngon ureuëng chik teuk. Daruhaka ngon ureuëng chik teuk. Ya. Meuhana teuk talakée meuah, han teurumpok lakée meuah, ban tawoe sigoe rumoh, ka habéh umu nyang ka geuwoe bak Allah. Telepon lé adoe, "Bang, neuwoe, Bang, ayah ka geuwoe bak Allah." Meuteuklik teuk, "Paki, ya Allah, lôn hana kulakée meuah bak ayah. Jameun kutunak geuh nyan, kuduek geuh nyan, kusi geuh nyan, hana seumpat kulakée meuah, ka habéh geuwoe bak Allah." Karena meunyoe andai kata sidroe aneuk daruhaka ngon ureuëng chik, nyan lé Allah Taala i donya kon geubalah. Tapi meunyoe desya ngon Allah hana geubalah lam donya, uroe akhirat keudeh. Tapi meunyoe ngon ureuëng chik geupeulahé lam donya kon. Andai kata sidroe aneuk na modal, ngon ureuëng chik hana pat, nyan hana peumeukat, bangkrut. Oh, kaya idak teumeureuka ngon ureuëng chik, tapi punya masalah. Atawa na sidroe aneuk ijak sikula panyang, tapi ngon ayah hana béreh. Nyan hana kuharab sukses ngon sikula nyan, pasti lé Allah geupeutreun. Man paki, ya Allah, lôn hana kulakée meuah ngon ureuëng chik, ka habéh umu geuh nyan. Nyan geupeugah lam kitab nyoe mi, geuyue peubuet aneuk meunyoe hana seumpat lakée meuah bak ureuëng chik teungoh masa udeb, ka habéh umu geuh nyan, aneuk geuyue peubuet lhée peukara. Peue lhée peukara nyan man? Nyang peurtama, geutanyoe aneuk udeb geutanyoe beusaleh. Beusaleh teuh. Meunyoe beurokon masa udeb geuh nyan tanyoe teumeureuka ngon ureuëng chik, hana saleh atawa tajak meulasah meuseujid, beugitu geuh nyan ka habéh umu, robah sikap tanyoe. Udeb beusaleh teuh. Beurokon taseumayang, taseumayang, beurokon tamén judi, bék lé judi. Beurokon tamén chip nyoe, bék lé chip. Piôh beusaleh. Kana seucinta-cinta ureuëng chik, aneuk beusaleh. Lheueh nyan geutanyoe aneuk meunyoe hana tarumpok lakée meuah bak ureuëng chik, beu le takirém qiraah keu ureuëng chik. Surat Al-Quran. Ya, beu le takirém. Samadiyah. Hai barangkapeue jeuet, Kulhu pih jeuet, Fatihah pih jeuet. Peue nyang jeuet, ma tayassara, apa yang mudah. Dumpeue jeuet. Takirém pahala beu le, takirém ayat-ayat barangkapeue jeuet. Meunyoe lam Mahalli peugah, untuk trok pahala keu ureuëng chik na padum macam, pahala peukheun-kheun ayat. Ngon taniet tok pih jeuet. Meuseu takheun Kulhu, ngon taniet tok, hana tameudoa, beutrok pahala, trok cit. Nyang keudua, taboh bak binéh kubu. Ayah ata teumeureuka, peue kheun tanyoe teumeureuka ngon ayah, tajak bak kubu, tabeuet ju. Dak hana jeuet teudoa dan taniet, trok cit. Nyang keulhée tameudoa. Ulôn Teungku Imum uroe nyoe geugabong niet pih na, doa pih na, leubeh lom trok. Oh, na leuweuh HP Teungku. Han trok peugah doa meukaleueng ngon ureuëng. Nyan pih hék dicit, mana jaweueb nyan? Hai na ureuëng peugah, ya lapor bak lôn ngon dudoe keudè kupi. Teungku, pane trok Teungku meukaleueng ngon ureuëng. Mula ureuëng seumeudai teungoh. Nyang peutrok Allah. Pane geutanyoe? Bukti geupeugah watée tatanom manyét, nyan lam hadih geupeugah lé ureuëng lam uruek nyan su silop ahli bét nyang iwét-wét bak binéh uruek deuh geudeungoe. Nyan di Nabi peugah. Man meunyoe su silop deuh geudeungoe, ureuëng meudoa, ureuëng beuet Quran, han deuh geudeungoe. Nyang silop deuh geudeungoe, Quran ka deuh geudeungoe. Nyang meunan ilée teulapeh. Oh, han trok Teungku. Han trok, kan trok keudeh. Nyang Quran keu na sunat kheun. Ya, itu na ureuëng peugah, han trok Teungku. Man geukheun Al-Quran. Meuseu tanyoe tasamadiyah bak rumoh gob. Na ureuëng peugah han trok Fatihah nyan, han trok kulhu nyan keu ureuëng nyan. Ma han trok, kon pahala ureuëng kheun, keu na kheun ayat. Boh meuseu ipeugah lé ureuëng han trok. Beudôh geutanyoe tajak teuh bak saboh kubu. Tatôh teuh ék. Tajak saboh gampông, tatôh ék bak ulée ureuëng nyan, babeh mandum bak jrat. Nyan pasti kheun lé aneuk, "Oh, ka tôh ék bak jrat ayah lôn." Hana rhot yub peue masalah mah. Ka beungéh. Keu hana kontak meulipiek ék ureuëng i ateueh keudeh ék bak peue kheun lam jrat. Pakon beungéh? Peutanda masalah. Meunan cit ayat trok. Maka jih lé han trok phon pike ureuëng. Ka hana trok ka keu jeuet silaturahmi kan. Lheueh nyan geutanyoe aneuk lom beuleueh tameuseudeukah. Taniet pahala beutroe keu ureuëng chik. Beuleueh tameuseudeukah. Nyan lagée khauri mulod meunyoe. Taniet, teutaba khauri meulasah taniet, "Ya Allah, beutroe pahala khauri mulod nyoe keu ureuëng chik lôn." Nyang ka geuwoe bak Allah, nyan keu ureuëng chik geubri pahala, keu geutanyoe geubri pahala. Ladôm ureuëng peugah, nyan ka keu ureuëng chik, pane geutanyoe. Na cit geubri lé Allah, nyoe ban peue kheun nyang tapeubuet. Lheueh nyan geutanyoe aneuk lom, meunyoe na daruhaka ngon ureuëng chik teuh, gobnyan ka geuwoe bak Allah, ubena syedara-syedara ureuëng chik geuyue sambong mandum. Geuyue sambong. Meuseu tanyoe lé ureuëng chik nyoe ka geuwoe bak Allah. Na adoe geuh, nyang adoe ngon nyan tajak. Na aduen, ngon aduen ngon nyan tajak. Ngon apak, apak ngon nyan tajak. Bék ban meuninggai gobnyan, takoh buku ujong ngon syarat gobnyan, hana geujak. Nyan uroe kiamat ureuëng chik geutanyoe beungéh geuh, han geupeumeu'ah. Pakon han tameuputôh-putôh ngon syarat gobnyan. Ya. Kan beungéh geuh. Geuklik, "Ya Allah, ya Tuhanku, kukeubah adoe ku saboh hai teupeu nyang saweue lé aneuk." Bahkan meunyoe geupeugah lam tasawuf lom, bék ilée syedara ayah han bi putôh meunyoe nyang ka hana lé, kon si ayah han bi putôh. Ayah geutanyoe jameun ngon soe geumeuduek-duek, ngon soe geumeukunsi. Ninggai gobnyan, nyoe sambong lé aneuk. Keucuali ma geutanyoe jameun masa udeb kuat meuupat, nyan bék tapeungon geutanyoe. Seumak geutanyoe meucak bacut lam gampông, rata ureuëng hana beureh geuh. Geuchik hana beutôi bak gobnyan, keuimeum hana beutôi bak gobnyan. Meuninggai teuma geutanyoe hana soe sambong lé ngon. Tajak aneuk, miwa bék susah-susah beuh, hana soe meuupat lé, hana peue tamai lôn. Jeuet lôn peungon, nyan hanjeuet, buet desya. Nyoe meunyoe hubungan laén. Maka han bi meukoh-koh. Sambong. Nyoe solusi geupeugah geutanyoe aneuk bila óh watée daruhaka ngon ureuëng chik hana rampoe lakée meu'ah, peubuet watée habéh umu gobnyan macam-macam nyoe. Nyan insya Allah singoh uroe kiamat han beungéh geude. Pakat le that keubaikan nyang takirém masa udeb gobnyan, óh watée habéh umu singoh hana beungéh geude. Maka tapeubuet. Ya. Bék tanyoe óh watée ka meuninggai ayah, ka meuninggai mak, syedara blah mak hana ta-eu lé. Ban meuninggai ayah, syedara blah ayah hana ta-eu lé. Nyoe teumasok bahagian durhaka ngon ureuëng chik. Meunyoe andai kata durhaka ngon ureuëng chik, beurangkapeue buet tapeubuet, taék keu caleg, taék keu camat, bupati, han geupeususeh lé Allah. Pakon? Hana doa gobnyan. Nyang keujeuet lam tasawuf geupeugah mi. Lam tasawuf geupeugah. Na lhée peukara Allah Subhanahu wa Taala geubri lhée peukara nyan meuiringi. Nyang peurtama geupeugah idéh taát keu Allah. Meunyoe andai kata sidroe ureuëng taát keu Allah, barô geuteurimong taát jih keu Allah, beutaát keu Rasul. Taát keu Rasul lom hana keu Allah, han geuteurimong. Taát keu Allah hana keu Rasul, han geuteurimong. Kiban cit beuna bandua. Lheueh taat keu Allah, taat keu Rasul. Cinta keu Allah deungon taibadat, cinta keu Rasul, tapatéh sunnah Rasul. Bèk tanyoe meunoe, meunyoe khanduri mulod bah galak teuh. Bah beuraya bah keuci, nyoe tanyoe khanduri mulod. Bak lôn wai that lakèe pèng. Tapi nyang bèk tajak meunasah. Nyan cinta keu Rasul, hana cinta keu Allah, hana geuteurimong. Atawa na ureueng, meunyoe seumayang item. Lôn teungku meunyoe seumayang kutem, lumpur kutem. Nyang pèng neupeugah nyang keu meuseulaweuet. Nyan ka saban cit. Cinta keu Allah, hana cinta keu Rasul. Sama-sama dengan han geuteurimong lé Allah. Nyang keudua seumayang dan jakeuet. Andai kata sidroe ureueng lam gampông na seumayang, tapi hana iboh jakeuet, nyan seumayang hana geuteurimong lé Allah. Hai sah-sah, tapi han geuteurimong. Atawa na ureueng lam gampông, watèe geumeukoh na geuboh jakeuet, tapi hana geuseumayang. Nyoe jakeuet han geuteurimong lé Allah, kon han sah, han geuteurimong. Barô geuteurimong, bandua, beuna jakeuet, beuna seumayang. Ulôn ka keumeukoh, ha. Ureueng peugah bunoe nyoe tanyoe nyoe, balek keumeukoh dah Nabi kan? Balek keumeukoh mantong, kalon jeudrang raya, tanggot padi. Geuboh jakeuet, tai keumeukoh geuboh jakeuet, tai keumeukoh tai seumayang. Ka sibok ngon keumeukoh. Nyan hana geuteurimong boh jakeuet droeneuh. Atawa na ureueng meunyoe seumayang goh yakin nyan. Rukon 13 habéh geupeubuet, tông aurat habéh geupeubuet, lheueh seumayang meuratéb lom. Nyang bèk dari boh jakeuet. Nyan seumayang nyan hana geuteurimong lé Allah. Pakon? Kareuna nyan barô geuteurimong beuna bandua. Nyang keulhèe, syukur kepada Allah dan syukur kepada orang tua. Nyang keujeuet ayat 'oh watèe geunyatakan lam Al-Quran, 'oh watèe geuboh jakeuet, teutab peurintah seumayang. Peurintah seumayang geupeurintah boh jakeuet. Syukur keu Allah, syukur kepada orang tua. Teuma lam kitab nyoe geupeugah kiban makna teungku tasyukur keu Allah. Makna syukur keu Allah, taseumayang lima watèe. Nyan makna syukur keu Allah. Man makna syukur keu orang tua kiban? Tameudoa lheueh seumayang lima watèe, tameudoa maghfirah keu ureueng chik. Nyan syukur. Hana imeudoa lé sidroe aneuk keu ureueng chik lheueh seumayang lima waktu, sama hana syukur kepada orang tua. Syukur keu Allah tok. Han geuteurimong cit syukur keu Allah, kareuna beuna bandua. Sidroe aneuk gèt ngon ayah, gèt ngon mak, tapi ngon Allah Taala hana gèt, hana geuteurimong cit. Meunyoe keu ayah lumpah sayang, keu mak lumpah sayang, ho nyang jak tinggai keu mak, ho nyang jak tinggai keu ayah. Nyang bèk teuseumayang, hana geukira cit. Atawa na ureueng gob saleh. Geumeuratéb keudroe. Zikir keudroe. Teungoh malam jaga teungoh seumayang tahajud. Tapi ngon mak karu, hana geuteurimong cit. Kareuna harôh bandua. Nyang keujeuet seumayang nyoe mi na. Kok brat peunteng. Hah? Tiang agama. Meuseu laén gèt. Lam gampông na ureueng kok gèt, lagèe bak lôn na ureueng peugah, "Teungku, nyan si pulan nyan kok gèt akai teungku." Nyan meunyoe tayue magun bak khauri bak jih jeuet dapah rang, hai cu sie. Kok gèt akai. Nyang laén na meusaboh dapah rang. Bèk lé cu sie ata-ata dagu nicok. Tapi meunyoe jih nyang kok gèt akai, nyan cak beuet akai. Teuma bacut salah, nyang hana seumayang. Oh, bacut nyang raya jih nyan. Ya. Man jih magun bak khauri awai ijak jih saleh akai digèt aurat itôb. Nyan meunyoe hana seumayang, han geuteurimong lé Allah. Lagèe peureuseh sidroe ureueng. Sidroe ureueng rumoh hana. Rumoh hana geupeugöt. Geujak bloe tu gorden. Oh neujak mi, neujak bloe gorden bak Surya. Padum ploh juta, hai na 30 juta. Gorden geubloe, akuarium geubloe. Kos rumoh geubloe. Ho na aboh, na rumoh gohlom geupeugöt. Pat keuneuk peuduek? Nyan kira aju, oh, mawa nyoe ka brai, geusang nyan baleueh teler mantong. Geujak bloe gorden hana rumoh. Geujak bloe leumari éh hana pat peuduek. Nyoe keuh meunoe ureuëng saleh lam gampông, hana geuseumayang, nyan saleh nyan hana pat geupeuduek lé Allah. Tiep bloe kulkas rumoh that, ho na peuduek. Teuingat lôn watée phôi teubiet kulkas jameun na. Babai teubiet kulkas nyan ureuëng ka uri nang ka pungo keu kulkas. Le that meucre ngon lakoe gara-gara hana geubloe kulkas. Neubloe kulkas, neu-eu keu meuhana neubloe kuwoe bak ma ku. Hai kubloe, aku mukoe nyoe hana. Jinoe neubloe, gohlom kupeugöt rumoh keu bang kubloe. Hana neubloe teuh. Geutanyong lakoe, hai keupeue lé kulkas keudai raya that keuneuk bloe. Meunyoe murah gulée, kubloe gulée. Murah eungkot, kubloe eungkot, kuboh kulkas. Kadai ron hawa éh dingin teungoh-teungoh malam ka na inan lam kulkas. Beudôh lakoe ka ipeungeut i peurumoh geubloe lah kulkas. Geupike na teh dingin poh 3 malam. Na eungkot murah teungoh-teungoh malam. Ban lheueh geubloe sapeue dalam kulkas. Ban geu na boh limeng sagoe na dikhat. Boh kuyun teungeut na dua boh. Eungkot meusen buah kulkas. Nyan bak geuyue bloe bak lakoe, sang-sang meunyoe hana geubloe, sang-sang u langét jih. Laén that. Nyan keuh meunoe umpama jih. Akai cukôp saleh, raén na, tapi seumayang hana. Nyan hana pat sawak geubri lé Allah. Maka seumayang upah. Dan seumayang nyang paih nyang geuteurimong lé Allah, seumayang pakriban mi? Seumayang nyang na khusyuk. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Seumbahyang nyoe teugah keu jimungkar. Lôn peugah nungku, hana peudeh nungku ayat nyan. Lakoe lôn kubrat seumayang, tapi akai ku rugi. Nyan hana goi teugah lé seumayang. Nyan lakoe droe lé nyan, kok na kok nyan. Nyan berarti geuseumayang ngon seb syarat. Pakon? Hana khusyuk. Meunyoe ureuëng ka seumayang khusyuk, peue nyang geukheun lam seumayang geureunungkan makna meunyoe jeuet, meunyoe han jeuet geubayang Allah deungon sifat-sifatnya, khusyuk. Mulai Allahu Akbar. Allahu Akbar, ka sat tarat dai. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puja milik bagi Allah. Geureunungkan. Dari takbir sampai saleuem. Nyoe kan. Mulai takbir laju tinggai keu manok. Tinggai keu leumok, ya inong tinggai keu kueh. Leubeh-leubeh taraweh 20 watée. Nyan ureuëng inong 20 watée bak lôn na peue tapeugah taraweh. Geujak, geujak, tinggai ulée keu buhôi. Allahu Akbar, geukarah lam ulée geuh. Allahu Akbar, Teungku Imum deh, nyap lam ulée. Pra nyap keu inong. Nyang kueh geuh pu mirik nyan, geukarah. Ubena geukarah inong, na rayeuk kubun. Walau ubena geukarah deh. Saboh dapeuet saboh nyang peuet lom kamoe. Nyang keujeuet meunyoe intat dapeuet linto barô keudeh, nyang keu ubena neuba. Na bak lôn ubena neuba raya. Meunyoe ubena nyan, tinong keu imum habéh bujông. Nyan, nyan cara-cara seumayang hana khusyuk, nyoe hana geuteurimong lé Allah. Meunyoe andai kata tabarengi seumayang Allahu Akbar. Meunyoe ulama tauhid, ulama nyang kasyaf-kasyaf, lam lafaz Allahu Akbar, ubena sifeuet 20 bayang mandum. Bayang mandum. Allah wujud, qidam, baqa, lan. Meupakoh hai bayang nyoe gohlom makrifah. Boh sigoe kleb tanyoe. Banda Aceh kan tatupat. Sigoe kleb, nah, wah ka kleb. Mesjid Raya ka umpat, Pendopo ka umpat, Alue Naga ka umpat, Alue ka Naga pih ka deuh lam ulée. Nyan sigoe kleb deuh sigoe. Pakon meunyoe Allahu Akbar laén han deuh. Beutanda hana makrifah keu Allah. Nyang geuyue mulai Allahu Akbar. Toh ka sat, toh ta-arat, toh ta-ain. Tapasoe lam lafaz Allahu Akbar. Nyoe barô khusyuk. Takheun Fatihah. Khusyuk. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maha suci Allah yang tinggi. Pokoknya khusyuk. Oh, ilôn hana makna Teungku, kiban Teungku syok. Nyan lagée ureuëng deungoe lagu India. Aneuk muda udeb bak pesta na. Makin tayum dalai, talai lagu India. Na dum cit lagu barat, lagu Madonna. Lagu Madonna ibu deng, kui mu deng. Lakodil, lakodil, lakodil ina. Deungoe pih. Jadi nyang deungoe khusyuk, dan nyang kurai keuleh, oh, pakon khusyuk meunan keuh makna? Makna tajeuet khusyuk rupanya dihayati. Nyoe keuh meunoe ureuëng awam ibadat, hana geuteupeue putra geukheun, tapi nyan neubayang keu sifeuet Allah. Nyang ka kira khusyuk. Meunyoe ureuëng ka khusyuk seumayang, nyoe ngon seumayang nyan, iteugah keu jimuka. Tiyue seumayang lakoe beukhusyuk, nyan insya Allah ka geuakai keuh. Mulai itu malam ni yue. Nyang peugah bati beuklam droe kok brok akai. Untuk gadoh akai brok, neuseumayang beukhusyuk. Nyan hana lé teumeunak teungoh beungoh. Ma ureuëng agam hai teupike lé nyoe. Ya, ya iheng. Iheng keurau aku, lagée HP hanté pulsa na. Lagée patri ka tuwak, criet dah sim sukro. Nyang keumeunak ulée lakoe droe. Untuk taseuporing lakoe teuh, untuk tapeugét pikiran teuh, seumayang beukhusyuk. Bék mayang saboh. Nyan tipe-tipe nyang keuh payah beuet jih. Rukon-rukon bék takuasai mandum. Kana geupeugah ideh sidroe ureuëng jiseumayang, tapi hana jiteupeue toh nyang wajéb, toh nyang sunat, nyan seumayang nyan han geuteurimong lé Allah. Berarti seumayang keubetulan. Seumayang keu gura-gura. Meunyoe ijak jamaah ka na Teungku Imum ka geurukuk, irukuk jih, dan nyang huköm rukuk, ho meunan geurukuk. Usie ka geurukuk, ureuëng keue ka geurukuk. Neubu peue nyang geuh lé ureuëng keue, ka keu ureuëng keue meurukuk, meunyoe nyang geubeuet aki Teungku Imum, jih beuet aki. Meunyoe keue ka jeuet, meunyoe ureuëng keue keunangan ni. Lheueh seumayang, nyang keupeue ka beuet aki di lôn, imum ka geubeuet. Jadi beukhusyuk. Beuseb. Mulai bak tôb aurat. Nyang ubé peue kheun meubiôk hana jeuet aurat. Ubé ruko na, ubé kèh. Gi ureueng inong 'oh watèe geujak seumayang lakoe meuseujid na meulasah, neukontrol ija. Neulôh ija, neulôh lé beugöt. Nyoe neujôk ju ija. Beukah di likot. Beukah pih teuntang nyan. Teuntang keuneupot beukah. Dia neumé iturak lom. Eh, kadu, eh, kadu. Waduh, ho. Dayang peue ka surat. Daron kadu langsung that noh, secara langsung. Nyang keuh neukontrol bèk malèe lakoe, bèk hantar seumayang. 'Oh watèe geujak meuseujid, neupeuduek bajèe beugöt. Neukheun bak lakoe neuh, "Nyoe hai bang, uroe nyoe ka uroe Jumat, ka jeuet neupiôh jak u blang. Bèk neutateueng uroe nyoe." Neukom misèe-misèe neuh. Nyang keuh jeuet kon sunat kom misèe uroe Jumat. Nyan jeuet raya misèe uroe agam. Nyang kawan nyoe na raya misèe. Nyan peugah saban na raya. Nyan meunyoe raya misèe, nyan mitu'oh syaitan. Di kon bak hadih Nabi bah. Meunyoe andai kata ureueng agam raya misèe, imitu'oh syaitan. Meunyoe syaitan ka mitu'oh, kok bagah deuge. Nyang keuh jeuet ureueng agam raya misèe, kok bagah deuge. Uroe Jumat neuko. Jok gunting saboh neuko. Bang, neuéh di abang. Bukan neupeugöt. Pokok jih neuéh. Neucok ju krang-krung neuko ju. Neuko ju babeh. Meuhang geutem thon, tarék tiga ngon teubiet buleuen geutie ju. Teukoh ju sunat. Neupeuduek bajèe beugöt. Peuduek bajèe beugöt. Bajèe tulok beulanga warna putéh, yue jak. Bèk warna, bèk bajèe bola neujak bak Jumat. Ladôm geubloe bajèe Ronaldo. Geudong pih bak binéh Teungku Imum. Meunyoe ta-eu jiôh, tapike Ronaldo dai imum. Ya. Peuduek bajèe beugöt-beugöt. Nyan tapeuduek ija bèk nyang beukah. Ubé ujong jaroe beukah, ubé aneuk kèh beukah, han sah seumayang. Meuandai kata beukah nyan antara pusat, antara thon, peue kheun pusat ngon thon. Lé nyan le that-that lom lôn kalon ureueng agam han sah seumayang. Bila geusok ili-uli. Hana cit ili-uli. Geupeugah di lam kitab, aurat ureueng agam antara pusat ngon thon. Antara pusat ngon thon. Óh watée geukheun antara Musa ngon Teuôt, kon ikeue tok geu. Andai kata geucok Musa ukeue geuba u likot, teuntang toh hiduek Musa. Nyan wajéb tôb. Geuseumayang teungoh liweue keutat, hana geusôk bajée dalam, óh watée geusujut, meudeuh-deuh. Deuh peurincuan geuh. Nyan han sah seumayang. Pakon? Deuh aurat. Peugah deuh hék seumayang akai lagée thot. Wah, akai lagée thot. Karena hana sép syarat seumayang, teuh deuh aurat. Kiban jih? Pakai bajée dalam. Nyan dak tasujut-sujut, oh, dak deuh. Hana deuh trang. Deuh sama-samaran, hana masalah. Hai ngai dua jeuet seumayang. Haba penting teuh aurat. Walau peugah menampakkan warna aurat, deuh warna aurat, makruh, tapi sah. Nyoe meunyoe sép syarat taseumayang. Rukon tapeubuet, sunat-sunat mulai bak tueng seumayang tareunungkan. Sép khusyuk lam seumayang. Nyoe seumayang nyoe ék teugah keu jimukat. Ingat lôn tuan mi geupeugah lam saboh ceurita. Lam saboh ceurita, bak Bani Israel nyan na sidroe ureuëng mi, sidroe ureuëng inong peulacuran. Peulacur kok brok akai sinong nyan. Dan cukup lagak peulacur nyan. Nyan jih asai ka beungoh buet peulacur nyan, sinong nyan buet solek-solek droe. Solek droe geuh nyan, solek droe ju. Iboh nyoe, iboh jih, iduek teuk ikeue rumoh. Iduek ikeue rumoh, isantai keudroe, ipeuet aki-aki. Soe nyang lewat mandum teugoda. Soe nyang lewat mandum roh tamong. Jibuet tugaih watée uroe, meulayani hidung beulang, icok péng. Saboh-saboh ureuëng agam mungken wayuda. Hai inong tari. Woi, inong murah, inong hana tari, nyoe murah. Cok péng, cok péng. Keubeutulan bak saboh uroe meulewat teuk sidroe ureuëng, sidroe gurée. Sidroe teungku, gurée nyoe peureulée hom neujak droe. Geujak deungon ngon tangen geujak teuk. Bak geukalon sidroe bak rumoh blah uneuen geu-eu teuk sidroe inong paih tari. Oh, tari sinong nyoe, meuransang that até geuh. Nyan ka budik leupah tari pat ka iduek bak ikeue rumoh nyoe payah bak meurumpok sa. Nyoe keuseumpatan emas, geukheun lé gurée lam até. Udah geujak teuk. Geujak, geujak teuk keunan. Sinong nyan ka tahôi, biasa nyang jak beurokon Abraham seupôt. Nyoe ka gurée jak, nyoe sang hebat that nyoe. Ayo that gurée nyoe, gurée senior. Jak laju. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, jak gurée. Pane na nyang keuneuk jak, oh laén mau teuh kuwét-wét mata keunoe keudeh, kukalon gata taduek meunoe bak teras rumoh. Geuri tangen hana mangat kubali, hana muoh lé. Hong keuengkol hana udeb lé, ka kutamong keunoe mantong. Ipeugah lé sinong nyan, "Oh, gurée, nyoe perusahaan nyoe." "Hah? Peue perusahaan?" "Perusahaan meulacur." "Nyang keu nyan kujak keunoe, nyang keu nyan kumita hai." "Hanjeuet ilée, gurée. Cukôp le ureuëng-ureuëng awai ka lheueh antri, ka lheueh cok nomor urut hana habéh lom. Iron payah nok antri ilée, payah peugöt pendaftaran." "Uma, iya that, payah peugöt uang pendaftaran jak keunoe. Payah jok uang muka ilée. Ma hanjeuet, jawoe keudeh." Ka keuh peugöt, dum nyoe meunan ka keuh geugob jilong. Mungken na dispensasi hai gurée. Hana dispensasi dak gurée saban mandum. Jak keunoe peugöt nomor antri. Lé nyoe jok uang muka. Nyoe gurée ni ruang lom beuh. Nyoe keuseumpatan eumah keudroe nyoe. Mungken nyoe keudroe neupah bacut. Ma uroe nyoe hanjeuet, uroe nyoe deungon pah geuransang, hana geuransang pih apoe lagée deh. Pakon hanjeuet, antri awai ulôn abéh. Jok teuk péng tuléh teuk na. Geutuléh teuk thon, geutuléh tanggal-tanggal, buleuen-buleuen, watée leungkap geutuléh. Cok keureutah, bak uroe gapha-pha nyan keudroe. Tanggal pulan, uroe pulan, buleuen pulan, minggu pulan gapha. Ka troh jatah. Cok tuléh di bak bintéh. Tuléh bintéh jatah geuh nyan. Óh watée geutuléh bak bintéh nyan, óh watée lheueh seumayang geujingok lé. Treb that mantong, treb that. Geuseumayang teuk khusyuk. Geuseumayang leupah khusyuk dari kakak. Meunyoe beurokon kureueng khusyuk, nyoe meutamah lom khusyuk geuseumayang. Cukup brat khusyuk geuseumayang. Khusyuk laju geuseumayang. Tapi dak khusyuk-khusyuk nyang tangga nyan geuyue cit. Geuyue cit, oh, gohlom trok. Ka hék geuseumayang bak geujak eu ka trôh. Ka trôh watèe. Lam até nyoe ka jeuet kujak, watèe ka trôh. Cukôp geulak u ka. Ka keuh dia gurèe nyoe geupeusiap, peusiapan mental laju. Geupuding-puding ju meurok droe geuh. Geumita bak iték ijo pat nyang na nyoe, geupike nyoe neukeureuja lom tijih bak abéh drai. Geumita di bak iték jruek, nyang ureueng leumoh bèk na muphom ubat, bak iték jruek, minong nyan, beuleu geutahok, ngon bieng pho yum 1 kilo 100 ribèe. Geujak deuh. Nyang bak gab-gab droe kok teuga ka. Cok teuga, sang nyan can tewah dijih. Nyang geupike keudroe ka. Geujak deuh. Trok keudeh meurumpok satpam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyoe gurèe uroe nyan, nyang nombor tri ya uroe nyan. Ka trôh watèe. Oh, nyoe ka teuingat na peugah i toke meunoe. Hah? Di toke keu sinong nyan. Kiban teuma, tamong ju keudeh, nyan ka urusan toke nyan, bos sabe bos. Oh, meunan, nyoe, tamong di keunan. Oh, watèe ban geutamong lam kamba sinong nyan reuncana keuneuk meulacut. Meutroh teuk ya geuh. Keurupang-keurupong jantong Abu Ai. Keurupak-keurupok. Wajah geuh ka pucat ka ijo. Ureueng putéh kuneng ka jeuet keu ijo. Oh, ka cap-cap u langèt. Ka jadi muka pitam geuh, ka mirah hana meutuah ka ijo, bajang that-that duduk, duduk, duduk. I sinong nyan pih ka hireuen jih. "Eh, abang, Abu Ah, gohlom peue sapeue kam yo, kam tot-tot." "Ih, meunan lé droeneuh." "Oh, meunan kuruka, lé pane troh yo." Boh na puding, habéh puding meunan. Habéh boh iték ijo ka habéh puding. Keujeueng meunan maya, duk, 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 jantong, tamah-tamah yo. Ya, yo ju, ya, yo ju. Ikeu lé sinong nyoe. Hai buah hai, pakon yo, kuhantong sigoe ya, pane meusigoe hana. Baru reuncana nyoe. Baru reuncana ka yo. Neujeh ju hai, meusigoe mantong, ka hana trép meusigoe mantong. Keu glah wang muka ka jeuet. Hana kutem lé, uthong kutang keureuthong, kutang keureuthong yo. Angoh péng ka geuangoh, ya lôn han kutem. Ikeu lé sinong nyan, neujeh ju. Anzai. Bai kalon wajah Abu Ah nyoe ka pucat, keuneuk rubah keuneuk pansat. Ikeu lé sinong nyoe, meunyoe meunan hana lôn paksa, iba maté inoe, meunan lheueh lôn huköm. Maté inoe na kuroh ba droe, ka kupeuleueh droe. Tapi han kupeuleueh ilèe, kukunci pintoe. Barô kupeuleueh, bi alamat beuleungkap ilèe. Mah han kupeuleueh, bi alamat beuleungkap. Keupeue keuh, ho, pokoknya bi alamat. Bèk ka seutôt-seutôt, han ka seutôt. Nyang alamat droe, bi beuleungkap. Barô kupeuleueh, barô kubuka pintoe. Mampéng jih ka angoh, peureulèe na lom. Jadi ka keuh geubi teuk nan, oh, meunyoe nyan syarat, jeuet hana peue, geupeugah teuk nan. Ka geupeugah nan droe, geulorong, gampông, keucamatan, kabupaten, leungkap geupeugah. Lheueh geupeugah, ituléh di sinan nyoe alamat, beudôh Abu Ah nyoe geuwoe. Idang i satpam, "Abu Ah, pakon awak nan woe?" "Pane hana cara, troh keudeh kayôh ku." "Man, seugar ka troh keunoe, nyang keuho, asai ka troh bak pintoe sinan kayôh ku, hana kutuné yoh." Ya. Dudoe watèe ka geuwoe ureueng agam nyoe, meumiké di sinan nyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, idroe ka meuribèe goe kulayani pria idong beulang, meusigoe hana yo ku. Di Abu Ah nyoe barô reuncana mulai, ka yo geuboh lé Allah cukôp brat, tapi cukôp brôk akai lôn. Meunyoe meunan hana beutôi lôn, nyoe sang payah kutobat. Payah kutobat nyoe, hana beutôi lé nyoe. Hana troh-troh yo geubri lé Allah. Rupanya lé Abu Ah nyoe, oh watèe gobnyan keuneuk meuzina, ireaksi seumayang. Seumayang reaksi, ipeuyo lé seumayang. Pakon ipeuyo lé seumayang? Karena seumayang khusyuk. Watèe ka reaksi, watèe keuneuk meuzina nyan, rupanya yo troh kudoe. Pakon yo? Reaksi salat. Nyang keujeuet tanyoe mi, meunyoe seumayang ka geuteurimong lé Allah, tatanda geuteurimong lé Allah, watèe berhadapan deungon dosa, yo. Sidroe aneuk muda geuteurimong seumayang lé Allah, watèe keuneuk main chip, yo keudroe. Nyoe seumayang na, chip hai tinggai. Teupakai ngon kajak keunoe ju nyoe teungoh Piala Dunia. Padum sapo, waita sapo. Hana yo, watèe peugah bak gob, peugah yakin, seunang ilom. Na keudua beuklam, 800 keunong. Lam rusa wai dah, yakin bai peugah. Nyan berarti ngon, pakon seumayang hana iboh yo. Pakon hana yo? Karena hana teurimong seumayang lé Allah. Sidroe peujabat, meunyoe ka geuteurimong seumayang lé Allah, nyan lé peujabat nyan han jeuet korupsi. Pakon? Iya. Nyoe lheueh korupsi péng rakyat, lheueh korupsi uang masyarakat. Hana miyueb pih. Pakai pamer-pamer keukayaan lom. Kai peugah droe Singapura, peugah Swiss, peugah nyoe, peugah jih. Padahai itu uang korupsi, uang haram. Pakon? Hana yo, karena hana teurimong seumayang. Andai kata ureuëng ka teurimong seumayang lé Allah, cit troh keudroe yo. Maka lé Abu Nuh, meuyo geuteuk, cukôp brat yo. Watée ka brat that yo geuh nyan, muda gak woe teuk. Gak woe keudeh rumoh. Troh keudeh pike han lé, han lé. Rupanya troh keudeh karab meuninggai geuh. Ayo, yo that-that. Ya. Brat that-that yo geuh. Rupanya sinang nyoe icok teuk saboh keusimpulan. Nyoe hana cara, nyoe payah taubat. Perusahaan payah bubar mandum. Ihôi dan aneuk buah mandum karyawan-karyawati. Aneuk buah lôn, nyoe rapat uroe nyoe nan tuboh. Nyoe perusahaan geutanyoe nyoe keuneuk tôb, lôn ka kutaubat. Lôn hana lé meulayani pria hidung belang. Awak kah mandum ka ku-PHK. Ya mita keureuja laén nyang halal. Meuklik teuk karyawan. Toke, bèk tobat ilèe, hanjeuet meusiat teuk mantong. Ngon glah gaji kamoe, hana pat peugah lé, lôn ka keuneuk bubar perusahaan. Nyoe alah berdosa. Man kiban teuma? Lôn ka kutobat, gata jak mita pekerjaan nyang laén. Ka keuh tobat teuk. Tobat sinang nyoe. Seumayang teuk, ibadah jak mita ileumèe, yakin ibadat. Cukôp brat ibadat. Di khusyuk droe, teungoh-teungoh lheueh seumayang iseumiki lé aneuk inong nyoe. Ilôn nah, nyoe meuhana kumeukawen hampah. Ilôn payah kumita idaman lôn, payah kumeukawen ngon sidroe ureueng agam. Nyang cocok jeuet keu suami lôn, nyang keuh ureueng agam nyang han jadèe ureueng nyan. Alamat ka na nyang pat. Ijak laju, jak seutôt, jak seutôt, jak seutôt laju. Ah watèe jak seutôt nyan meurumpok deungon tokoh masyarakat. Meurumpok ngon tokoh masyarakat. Oh neujak ibu. Peugah teuk lôn jak keunoe nah. Jak seutôt saboh alamat nyang meutuléh nyang pat. Nyoe lôn keuneuk mita linto ngon ureueng agam nyoe. Ijaweueb tokoh nyan, "Oh, nyan gurèe kamoe nyan, bèk seumarangan neujak. Kamoe tanyong ilèe, ék geuteurimong ureueng inong, ék jeuet meujamè ureueng inong." Beudôh jak tanyong laju. "Gurèe, na lôn, na jamè sidroe nah geupakèk cadar ureueng inong, hana tunè ngon geujak. Geupeugah jak seutôt droe, jeuet kamoe tamong keunoe." Oh, di tamong ilèe, kadang tho pun na pakat, kadang di tamong keunoe. Beudôh jak teuk tokoh nyoe bak ibu nyoe, "Bu, jeuet tamong ibu, na idin tamong." Tamong teuk. Oh, watèe geutamong keudeh, itanyong lé ibu nyoe, "Gurèe, na neuturi mantong lôn, Gurèe?" "Hana." Teuh ingat-ingat lé, hana neuturi lôn, hana teuingat masa lalu dua ateueh jameun. Nostalgia jameun hana teuingat. Oh, hana teuingat. Ilôn hana nostalgia. Bèk na nostalgia, nostalgia pih hana ilôn. Teuh ingat lé. Oh, gura garon jameun. Hana teuingat ngon keu lôn. Hana teuingat keu ilôn. Ingat lé. Hana teuingat keu. Kana hana teuingat-teuingat geupeugah lé Abu nyoe. Lé sinang nyoe meuibuka ateueh cadar. Ibuka cadar. Ban dibuka cadar lé sinang nyoe, meugeujingok teuh lé Abu nyan. Barô teuingat keu masa lalu. Oh, ka teuingat ku, ka teuingat ku. Jameun nyoe nyang han jadèh jih. Nyang keu nyang pat ibu nyoe ka trok bak droeneuh. Meuyong laju. Teuingat geuh, uroe nyan hana jadèh, sang nyoe jadèh uroe nyoe, nyoe ka abéh meunyoe inoe jadèh, jadèh uroe nyan hantom peukara. Lam markah awaknyan, nyoe lam markah nyang pat nyoe, nyoe kiban tapike nyoe. Neuteubiet ibu, neuteubiet ibu, neupeudeungoe ilèe. Neuteubiet, hana kudeungoe ilèe, pokok ka karu inan. Yo, yo ju. Meunyoe uroe nyan ék ampere 100, nyoe 1000 teungoh ék ampere yo. Keureutam-keureutum jantong, keureutam-keureutum, keuleupang-keuleupong jantong. Warna ka laén, ka keulim putéh kuneng, ka peukheun ka ijo geuh, ka pucai geuh, ôk ka cot lom. Keureupang-keureupong, keureupang-keureupong, jantong ka seupôt, aki ka lagée meutomo hana ban. Kobra yo, kobra yo geuh. Tinong nyan, neudeungoe lé hai Abu Ahad, hana kudeungoe. Kan gok pakat geuh uroe nyan, hana kudeungoe lé. Meutamah yo, meutamah yo. Teungoh-teungoh dialog dua geuh, payah rubah. Ka rubah ya buah nyoe ateueh seumén teutie geuh. Ban troh amedis yak mak jantong ka hana lé. Peugah bak ibu-ibu, abuah nyoe ka innalillahi ibu, ka meuninggai geuh, iklik tu beuraya. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn jak keunoe, ya Allah, lôn mita jodoh. Peudampéng udeb lôn nyang ba lôn jalan akhirat, ka meuninggai jodoh. Nyoe meunyoe ka meuninggai nyoe jodoh, ya Allah, neukirém laén jodoh keu lôn. Nyang lôn, ya Allah, hana kuwoe lé. Ka hana lé abuah nyoe, adoe-adoe nyan piyeuet cit. Meunyoe hana adoe nyoe, ayah nyoe piyeuet cit. Nyan pane kai geuh, ka hana aneuk, ayah-ayah piyeuet. Nyan bah hana woe lé. Ka lheueh kuwoe mita laén hana paih, nyang paih jodoh lôn nyoe, ya Allah. Ya lapor bak tokoh. Tokoh, lôn hana woe lé, tokoh. Ka hana jadeh ngon abuah nyoe ka geucok pulang lé Allah, apa hendak dikata, jodoh di tangan Tuhan. Ya lôn hana woe. Mang kiban mami hana woe. Adoe nyoe na ngon lôn kawin, ngon adoe nyoe piyeuet cit. Mami hana adoe, ayah-ayah piyeuet cit. Tanyoe tatem ngon nyan, ngon ayah abuah tameukawin. Dum abuah nyan ka tuha, tabayang teuk ayah, di na. Ayah chik. Mam nyang ayah chik tameukawin man. Putra dan aneuk bubuet nyan, kon taboh-boh balsem tok. Tapi gobnyan nekat, gobnyan peureulée, putra peureulée, nyang ba jalan akhirat. Ka geuh jak seutôt di adoe nyan. Dek, na lôn Teungku Imum. Puna Teungku Imum, meunoe hai adoe meutuwah. Na sidroe ibu geujak bak gampông pulan na. Ibu nyan leupah kaya. Ngon leupah geujak. Man putra na peugah keunoe bak lôn, kaya cukôp kaya, tari leupah tari. Geujak meukawen ngon aduen gata. Rupanya aduen gata leumoh jantong. Ban geu-eu ureueng inong tari langsong maté. Keu yo teuh meunyoe ureueng inong tari maté teuh. Man kiban man geutanyong lé ibu nyan, peue ka tem ngon kah? Ijaweueb lé adoe nyoe, "Lôn tem, lôn tem keu inong tari. Toh hana peureulée keu tari, ulôn kaya. Ilôn nyoe hana tari, ditanyong, geutem meunyoe model-model nyoe lôn. Jikulét ku, bukon nyang bukon itam gleng. Jiboh idong ku bulat lagée boh manok. Jiaki hana saré, aneuk uneuen ngon wie, geutem ibu nyan jiraya pruet ku." Beudôh dia tanyong bak ibu, meunyoe geutem lôn ka siap. Beudôh tanyong teuh bak ibu nyan, "Bu, ka lheueh kamoe pareksa ibu, rupanya na adoe nyan gohlom kawen." Keu jih hana meukawen, meusaboh hana soe tem. Keu jih hana soe tem, peue leupah tari, pane leupah tari, leupah brok. Brok raya. Ji ureueng itam gleng, ôk keurebo, boh idong gée boh limeng. Neutem mairon, ilôn keu nyan nyang lôn harapkan. Ilôn ka lôn harapkan lakoe nyang ganteng, hana lôn harapkan lakoe nyang kaya, hana lôn harapkan lakoe nyang raya jabatan, tapi nyang lôn harapkan ilôn ureueng nyang ba lôn bak jalan akhirat, walau ureueng nyan gasien. Lôn siap kutem, walau nyang udeb mantong panéh. Oh, meunyoe lagée nyan neupeugah, ibu hai tatanyong keumbali. Beudôh plueng lom tanyong teuh lom. Dek, na Teungku, puna ka raseuki kah hai dek meutuwah. Keujeuet raseuki, rupanya ngon hana geu tari ngon hana tari. Dak itam lagée kah geutem jih. Di seulangké nyoe lah meubayang, sangkira hana meukawen, kapah keudroe aku. Dak seulangké sigoe-goe pih makai. Nyang keu hana peureulée seulangké bak ureueng gohlom kawen, keudroe camia. Bak soe di seulangké, bak nèk tuha. Meunyoe bak ngon dayuh mita, kon keudroe mita, kon geutanyoe keudroe. Na seulangké lé doi peubrok geutanyoe lom. Dayuh geutanyoe peugah bèk katem ngon jih. 15 droe ka kujak-jak ngon saboh hai tem, nyan katem ngon kah, biet-biet ngon kah. Gasien péng sapeue hana, nyan ija balong nyan péng bagoe mutang, ipeubrok. Ka keuh di aneuk muda nyoe ikot. Ilôn meunyoe ka geutem ngon nyan, lôn pih katem. Ka keuh meurumpok dua-dua. Antara ibu nyang tari nyang kaya nyoe ngon sidroe peumuda nyang gura hi nyoe. Peuduek teuk seurangke-seurangke tahe beutai geuh. Eh, tak gawai geuh ureueng inong dua geuh. Ureueng inong leupah tari, raya panyang. Linto barô lheueh raya pruet, bukrik lom. Nyoe kiban hom si inong nyoe. Rupanya si inong nyoe hana jipike sapeue jih. Nyang peunteng, kon lah jiharapkan bak suami nyang kaya, hana jiharapkan nyang na jabatan, jiharapkan agama. Kawenlah dua. Ah, singkat cerita meukawen dua, na aneuk geubri lé Allah bak rahim ibu nyoe. Aneuk nyang lahé dari rahim ibu nyoe mandum jeuet keu nabi. Bahkan jeuet ulama na ureueng peugah, jeuet keu nabi. Tujoh droe lahé aneuk mandum jeuet keu nabi. Bak wasée masa Bani Israel. Padahai ibu nyoe mantan peulacur. Padahai ibu nyoe rata ureueng kuliah idong beulang ka abéh geutangani. Tapi kana lakoe geuh nyan, ureueng nyang meuagama, nyang geuharab bak lakoe kon harta dan jabatan, maka lé Allah geubri keuturonan bak rahim mantan peulacur nyoe aneuk nyang saleh. Pakon? Ka geutobat keupada Allah. Pakon roh geutobat? Kana ka geumeungon ngon ureueng geuteurimong seumayang lé Allah. Ureueng geuteurimong seumayang lé Allah, di saat beurlawanan deungon desya, geuboh yo lé Allah. Dan meunyoe tameungon ngon ureueng geuboh yo lé Allah, tanyoe-tanyoe yo. Pakon? Seumayang ka geuteurimong lé Allah. Pakon geuteurimong seumayang? Kana khusyuk. Lheueh nyan di mawa nyoe mi, kon ureueng saleh awai, tapi ureueng tobat. Tapi peue neubi lé Allah, aneuk nyang saleh lam rahim gobnyan. Meunoe kheueh geutanyoe umi lam gampông, bék tajak bayang masa lalu. Tajak jok aneuk pamika agama, alah peue kujok, ayah iklo brip, droe kuklo brip, ha malée mi. Gohlom teuntée. Dan geutanyoe mak dan ayah, mulai teumalam, seumayang beukhusyuk. Makna khusyuk tafokuskan keu seumayang. Tutui keu seumayang teuh. Ulôn na suami teuh nyang muphom agama bacut, kadang hai tajak u meulasah meuseujid, ada imum bak lakoe teuh. Tanyoe jeuet keu makmum. Na aneuk kadang-kadang nyang agam, idong imum lé peue keu makmum lom. Lheueh baca peue kheun, lheueh seumayang jamaah, wirid lom ala kadar, lheueh nyan baca doa. Baca doa keu ayah geutanyoe, baca doa keu ayah geuhnyan. Allahummaghfir lana dzunubana, ya Allah, neupeuampon desya kamoe dan desya ureueng syik kamoe. Tameunoe amin mandum kheun. Oh, hanjeuet keu basa Arab, basa Aceh jeuet cit. Man sunat 'oh watée tameudoa bak phon takheun, peue kheun pujoe ngon seulaweuet, tatôb ngon nyan cit. Peue hanjeuet tameudoa? Hana geumeudoa lakoe, tameudoa di peurumoh. Ya Allah, ya Tuhanku. Neubri, ya Allah, suami lôn mudah raseuki, seulamat iman keu suami lôn. Nyan tapanyang-panyang, "Ya Allah, neubri suami lôn, ya Allah, beugöt akai." Bék lagée pungo bui takheun nyan, bék lagée nyan. Geupeupo lôn dah jadi lah. Ya. Jadi meunan cara. Nyang keujeuet meunyoe tapeureulée harmoni mi lam rumoh tangga, bék puwoe péng, puwoe agama. Geupeugah lam tasawuf, lam kitab nyoe jih geupeugah. Tanda bahagia ureuëng nyoe nyang peurtama ilée geupeugah harmoni keuluwarga. Meuseu sidroe ureuëng kok kaya. Banda Aceh dan kaya mandum. Ngon ureuëng inong karu. Hana bahagia. Ya, hana bahagia jih. Pakon? Karena gét ngon ureuëng inong nyoe han saban ngon kompak ata laén. Nyang keujeuet tacok sikap Rasulullah mi. Rasulullah peugah harmoni. Neukheun lé Rasulullah watée neuwoe rumoh, "Rumahku syeurugaku." Padahai rumoh Rasulullah geuéh teupeuleupeuek keu rumoh. Bintéh peuleupeuek keu rumoh, tapi beurani neukheun, "Rumahku syeurugaku." Itanyoe tajeuet kheun. Payah takheun, "Rumahku nurakaku." Pakon roh takheun nurakaku? Hai tadok rumoh lagée nuraka. Di rumoh iteunak i peurumoh. Watée keudée darah 100, di rumoh 800. Gula watée keudée ipat 80, han sép gula, iyue jeuet kaka lé dokto. Watée tawoe rumoh, ié keurawoe. Ipeue ipeurumoh ineuk-ineuk. Beungoh iteunak luwa arèe, ka ék inan teureutôk. Leuhô ka iteunak inan arèe teuh, ka ék lam, kon jih tanyoe lam siuroe simalam pareutoh ék gula teuh. Darah ék, gula ék, soe peuék peurumoh teuh, ék aman rumoh tangga. Ha. Nyang keujeuet Rasulullah 'oh watèe geuwoe rumoh, peue neukheun keu Aisyah, "Ya Humaira, wahai sayangku." Hantom peureunah sang ureueng kaweue nyoe geukheun sayangku. Hantom mi. Ikeubak barot kon geusurak, "Sayangku." Hana. Oh, sayangku ka tuha. Ya. Tapi meunyoe nyoe geupraktekkan Rasulullah, geupraktek lam rumoh, tahan karu tang. Haba ureueng inong bak lam tasawuf, ureueng inong kon, ureueng inong peugah kon le ngon. Ureueng inong bak laén inoe hana ngon, inoe kureueng ngon teugai. Ureueng inong meunyoe ka teugot bahasa, nyoe ka paih. "Ya Humaira, wahai sayangku." Pakon lé Rasulullah geukheun keu Aisyah, "Ya Humaira, hai sayangku," karena Siti Aisyah mirah bibi. Mai tanyoe meurumpok pih kleng. Bukon ada balek, "Ya aswadiku." Wahai jak aswadku. Di tapeugah bahasa. Oh, meunyoe peurumoh di ibu-ibu. Oh, meunyoe peurumoh umi-umi. Oh, kon sapeue umi keu ibu kon. Oh, gata. Bèk kah takheun keu peurumoh. Rasulullah watèe geuwoe beungoh, "Ya Humaira." Na bu, "Ya Humaira, lôn keuneuk pajoh." Geuklik Aisyah, "Oh man, ya Rasul. Hana peue lôn tagun, kana hana breueh. Hana ruti dan hana lauk pauk." Dijaweueb lé Rasulullah, "Oh man Aisyah, ya Humaira, bèk seudeh gata, bah lôn puasa mantong." Ah, watèe geupeugah lé Aisyah hana bu beungoh, hana peue geutagun, geukheun lé Rasulullah, "Bah lôn puasa." Na lakoe geutanyoe nyan. Ban tapeugah hana bu ngon keuneuk geukhôb teuh. Ngon keuneuk. Ban tatanyong na bu ka keuneuk pajoh. Hana. Ngon bujèh ka peubuet pur kayèe. Peurumoh saboh bak, puk dagun hana neupuwoe. Nyan, tapi Rasulullah ngon Aisyah kompak dan harmoni. Padahai udép lam sederhana, udép lam kemiskinan, tapi rumahku, syurgaku, pakon harmoni. Hantom geuduek peurumoh. Ini geukheun lé Ibni Umar na. Geutanyoe lam rumoh tangga, ka sibyan bagaikan anak-anak. Tapi meunyoe luwa rumoh, bagaikan pria jantan. Geutanyoe ngon peurumoh teuh lagèe aneuk miet. Kiban lagèe aneuk miet. Hai bu, bèk gata. Peugah haba beusobat. Pulang meurumpok peurumoh aneuk miet. Ka rata-rata ya jeh. Tuha ureueng agam ngon ureueng inong ka. Hai lôn kalon bak rumoh sakét. Teuga pungan-pungan lakoe keu sakét na. Oh, neujak cupo. Alah, itu kuai lok pungan abu sinyak sakét. Oh, sakét ka ék gula. Padum na umu geuh? 85. Droeneuh miyueb? Ilôn 42 baru. Alah, pulông. Meurumpok ayah si. Ayah si geudeh meukawen. Ya. Nyan meunyoe tarumpok peurumoh aneuk miet, bahkan kana geupeugah lam kitab nyan na, huköm peugöt patong boneka nyan ka hareuem. Lagèe awak meukat na. Sidroe ureueng meukat, ipeugöt patong nyang ipeusôk bajèe, leungkap ngon organ tuboh, nyan hareuem peugah. Keucuali hana ulèe atau sikhan, kana meunyoe teukeudi ureueng han udép. Tapi meunyoe boneka nyan tapuwoe keu aneuk miet, jeuet. Bukti jeuet, Nabi jameun peunah geupuwoe boneka keu Siti Aisyah. Pakon? Supaya Aisyah singoh watèe rayeuk, ngon noh didik aneuk miet. Jadi, meunyoe meurumpok peurumoh nyang ubit-ubit, boneka bloe. Bèk keundaki. Balon bloe. Nyang keu bèk muda-muda that meurumpok. Nyang meurumpok aneuk SMP lom. Roh takheun, na neubloe balon keu ibu nyan. Nyoe ban. Tapi meunyoe apabila geutanyoe luwa rumoh, pria jantan. Meunyoe igeureutak lé ureueng, bèk yo. Ulôn lagèe ureueng montasi, ya, kan kha that jameun tadeungoe. Kamoe asai ka montasi nyang ka meuturot. Beulagèe nyan tanyoe luwa rumoh buya, tapi ngon ureueng inong bèk montasi droe. Bèk peugah droe ku jenderal ngon ureueng inong. Jenderal i luwa ngon ibu hana ku jenderal droe. Geusok uli-uli dan woe ho jenderal. Oke, kiban na. Wan tawoe bak jenderal. Sambo droe. Sambo. Watèe tawoe rumoh bi Sambo tu. Nyang keujeuet ladôm ka talo ngon ibu. Talo tu. Nyang keujeuet ngon ureueng inong teuh, beuleumbut-leumbut, ngon ureueng laén beukha-kha. Ya. Maka itu modal geutanyoe geupeugah lam agama, ureueng inong geupeugah idéh, hana wajéb bekerja. Nyan deungoe beugöt nyang bèk keunong peungeut bak ureueng agam tapi. Tangga jih hana ureueng agam dah nyoe. Nyoe peunoh surah. Hana wajéb. Nyang wajéb jak u blang soe? Ureueng agam. Nyang wajéb makun soe? Ureueng agam. Nyang wajéb jak u glé soe? Ureueng agam. Pungo maneuk? Ureueng agam wajéb. Nampak kucok teungku hana ilôn. Nyan, deungoe surah ilèe. Ureueng agam hana wajéb peugöt, ureueng inong peurumoh droe hana wajéb peurumoh. Watèe han teurimong lé ureueng inong, wajéb peurumoh bak ureueng laén. Deungon beuntuk ijarah, peusewa. Dan di ureueng inong nyan bidin lakoe, barô sah sewa. Peue tugaih ureueng inong di rumoh? Buet tolek-tolek droe. Nyang lagi teungoh beungoh aju neupeuraktek. Lé taeu ureueng inong montasi, ka lam blang teungoh mat tadeueng. Ka keumukoh, ka keumacah, bèk lé keunong peungeut, buet watèe uroe, jak seumat peue kheun, jak bak beuet. Nyan. Mulai singoh beungoh laju, bèk lé uroe nyoe tatanyong lakoe tanyong ka masak bu bak peurumoh, uroe singoh beungoh balek. Nyoe abu ka masak bu, ayah ka masak bu, lôn hawa kuah pliek, buet kuah pliek beuh. Bèk ladô sabe, nyoe ladô malam nyoe, bujeuet teumpéh. Ta-eu teuk saboh-saboh watèe teumpéh hanco. Nyan. Nyan, nyan wajéb. Ureueng inong watèe uroe, buet watèe seupôt geuh nyan, solek-solek droe, woe peue kheun, woe bak awai. Tai ka seupôt geuh nyan. Manoe bak awai. Jak bak ceureumen, jak lôh, boh lé make up, boh lip. Boh beudak, boh minyeuk wangi, teuwoe lakoe i glé, woe lakoe i kulah, peukhém-peukhém. Meunyoe na keukhém, ma meunyoe ngumpok Honda, peue tapeukhém. Kali lakèe tiek cagèe di glé, tapeukhém tanyoe, takat tanyoe sigoe teuk. Peukhém. Ya. Tacok bak Honda, tapeukhém-peukhém nyan keudroe kok le pahala. Kiban cara khadem lakoe geupeugah. Meunyoe andai kata lakoe geutanyoe peugah purèe karôm, geuyue miet purèe karôm nyan ngon babah. Kon geujak brôk geuyue lhak. Ngon babah geuyue miet. Nyan ban barô khadem. Nyan keujeuet deungon cinta meunoe cara jih. Ya. Nyan keujeuet na Tuan Fatimah. Watèe geumeukawen ngon Saidina Ali. Nyan Tuan Fatimah aneuk Rasulullah geumeukawen ngon Saidina Ali. Ya. Ngon aneuk apa? Nyan Fatimah ngon Saidina Ali ka abang sepupu, nyang keujeuet dia meukawen ngon abang sepupu kon jeuet. Dali Saidina Ali meukawen ngon Fatimah. Teuma geupeugah inan meukruh. Man pakon Nabi geumeukawen nyoe buet meukruh. Nyan keuneuk peugah bayan jawai keudroe. Teuma geupeugah di layan nah, meunyoe tameukawen ngon saudara akrab, walau sah efek keu aneuk. Peurtama hana carông aneuk. Kana ayah hana carông. Hai ngon adoe, peue na carông geuh. Ka lheueh peunah geuba u glé, ka lheueh peunah geutingkue. Kadang-kadang ka lheueh peunah geuh bak lueng inan. Ka jeuet keu peurumoh geuh. Mangka hana gairah, watèe hana gairah, bangai aneuk. Saidina Ali ngon Tuan Fatimah adék sepupu, kana ayah Saidina Ali ka Abi Thalib. Ya, Abi Thalib. Meukawen dua geuh. Fatimah ék dilintoh, ék peungantin baru. Nyan óh watèe geupeusandeng dua Fatimah ngon Saidina Ali ateueh peulaminan, nyang peusijuek soe? Rasulullah. Ngon peue geupeusijuek? Ngon ie, geutiek bak dada. Mungken sunat peusijuek ureueng baru. Takheun doa, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa." "Allahumma alif bainahuma kama alafta Fatimata wa Ali." Ya Allah, neupeujinak-jinak até linto barô nyoe lagèe Adam ngon Hawa dan lagèe Ali ngon Fatimah. Ya? Ujian jinak. Cukup seunang Saidina Ali. Pakon? Kana linto. Rupanya Fatimah, bajèe peungantin Fatimah, ibideueng lé ureueng 12 boh seunampai. Bajèe peungantin barô, 12 boh seunampai ibideueng lé ureueng. Ata jamé jak bak rumoh gob, bila jak bideueng-bideueng bajèe gob keudroe. Ada ureueng inong meunan akai, nyan meunyo hana geuwék-wék lam gambar nyoe barô hana geuwoe. Padahai bak undangan ituléh nyoe langkah bak lôn, nyan pajoh khauri. Meunyo hana geulôb lam gambar barô hana meurasa. Geulôb bak peuratah gob, lheueh nyan jak tanyong kueh gob, kueh kuwoe. Troh bak riak éh bak teumpat éh linto siat. Ngon apui peugah lé geuwoe. Ah, nyan na cari linto barô. La éh that-that. Teubiet linto. Nyan ka geupeugah. Lé gaki item sinan nyan. Nyang kueh iba pih hana lé. Jilamé pih dua mayam, péng angoh keudai teungoh. Nyan leubu angoh mandum mah. Nyang keunan geuh. Rupanya ureueng jak bak pesta Saidina Ali ngon Fatimah gadôh geujak bileueng-bileueng seunampai tuan Fatimah. 12 boh. Tapi Fatimah kok seunang geuh. Amdeh lé nyan bajèe peunganten barô. Seunampai 12 boh, 12 boh. Kok cukôp seudeh teuh. Tapi Fatimah kok seunang geuh. Ya? Uroe nyoe tipék linto barô aneuk. Tamita bajèe, bajèe, bajèe nyan, bajèe seunampai idéh. Itu wong nyang itu wong. Hai deh. Jadi malam pertama nyan buka di kado. Geu kado lam kawan leupah raya saboh. Leupah kado. Fatimah leupah seunang. Nyoe sang peunuwoe leupah le. Leupah geuhon bak ibeuet. Peue-peue ibeuet lé gob. Beuet teubuka di kado malam pertama. Buka kado. Tuan Fatimah buka kado mandum, keluarga buka kado. Hai po linto barô. Watèe geubuka lé Tuan Fatimah nyang asoe kado, rupanya ka leusong saboh. Leusong batèe. Meugeuklik di Fatimah. Ayah, oh, gura gob peunuwoe. Ka bajèe barô gura teunampai 12 boh, peunuwoe cukôp gura lôn pike putra ayah. Pike leumari éh. Rupanya geuleusong batèe, nyoe padum peue-peue lé Saidina Ali lom. Nyoe padum asoe kado leupah le, keupeue tamah lom. Geujaweueb lé Rasulullah, "Aneuk, bèk taeu peunuwoe aneuk. Bèk taeu peunganten barô aneuk. Bèk taeu baju peungantin dan pesta gata aneuk. Taeu nyang woe rumoh gata aneuk siapa?" Itulah Saidina Ali, itu sahabatku. Lôn gudang ileumèe, Ali pintunya. Nyang woe bak gata hai Fatimah, pintoe ileumèe. Barô seungab Tuan Fatimah, pakon? Kana leusong batèe bak geuingat keu leusong, na sakét ulèe tu. Leusong. Pakon? Eh, Tuan Fatimah. Nyang keujeuet mi meutuwah aduen-aduen sekalian. Lam rumoh tangga geutanyoe ngon harmoni, bèk po hareuta. Ngon harmoni, bèk po jabatan. Leubeh-leubeh nyang tapo ata nyang hareuem, ata korupsi. Imbah geupeugah lam tasawuf, ureueng nyang kayém po ata hareuem u rumoh, imbah jih cekcok keuluwarga. Nyan jieu ju, meunyo lakoe kuat ceumeucue, lakoe kuat mèn chip, lakoe kuat peukheun pèng sabu-sabu, lakoe kadang-kadang peukheun na pèng-pèng hareuem geupuwoe rumoh, ipajoh lé aneuk dan peurumoh, nyan rumoh nyan akan berantakan, kocar-kacir. Pakon? Kana gizi nyang haram. Ureueng meunyo ka ipajoh gizi nyang haram, nyan geupeugah han teubangkit untuk jak peukheun, untuk beribadah. Han teubangkit juga. Nyang keu payah ibadat meunyo ata nyang hareuem. Geupeugah lam kitab, dosa ayah nyang paleng rayeuk uroe kiamat singoh, yaitu dosa geubiarkan jahé peurumoh, jahé aneuk. Nyan uroe kiamat singoh, aneuk dan peurumoh geutanyoe jak tuntut di hadapan Allah. Ikot lé peurumoh, "Ya Allah, nyan ya Allah, nyang agam nyan ya Allah, suami lôn ya Allah. Tapi lam donya ya Allah geupo ata hareuem keu lôn, kamoe hana meutupeue. Lam donya geupeujahé lôn ya Allah. Hantom peunah lôn geujak bak beuet, hantom peunah lôn geujak meulasah. Lakoe lôn dayus." Ureueng dayus jangankan masuk syeuruga, bèe syeuruga han geumito lé Allah. Troh aneuk, "Ya Allah, nyan ayah lôn ya Allah. Lam donya geubri ata hareuem keu lôn, lam donya hantom peunah geujok meumerdeka agama keu lôn. Ayah lôn dayus, ureueng dayus jangankan masuk syeuruga, bèe syeuruga han geubri." Ka geujak teuk peurumoh mintu teuk bak takue keuh. Imintu bak takue. Aneuk pih mintu. Nyang keujeuet geupeugah ureuëng agam bék le that meukawen, hai tateuh mintu uroe kiamat. Neumeukawen jeuet ngon ubeut-ubeut mantong, bék geuhon that uroe kiamat. Nyoe ubé raya peurumoh ban peuet. Tanggong jaweueb that, ban peuet mintu, jieb uroe kiamat. Ya. Maka ureuëng syiek lôn tuan bandum, adik-adik sekalian bandum, cobalah geutanyoe uroe nyoe ngon sukses lam pribadi droe teuh. Sukses lam rumoh tangga, bahagia rumoh tangga, keumbali bak agama. Lam masyarakat geutanyoe harmoni, hana cekcok, keumbali bak agama. Bék dengki-meudengki. Nyang keujeuet geupeugah rusak tatanan agama, rusak tatanan negara, rusak tatanan desa. Pakon? Lam gampông mantong dengki. Dengki bahaya. Karena dengki nyoe geupeugah peunyakét nyang paleng tuha di donya. Soe peudengki phon? Kabil dan Kabil. Kiban geudengki adoe geuh Habil. Adoe sendiri nyang sapat rahim rela geutumpah darah. Pakon? Karena dengki. Maka ureuëng syiek lôn tuan bandum, adik-adik sekalian bandum, cobalah geutanyoe mi, lewat tapeugah acara lagée nyoe rupa mi, beutôi-beutôi geutanyoe, yaitu beutingat cinta keu Rasulullah. Untuk tacinta keu Rasulullah mi, nyang keu lewat ibadah. Laén hana. Tacok ladan Rasulullah. Rasulullah berhasil geupimpin negara. Rasulullah berhasil geupimpin keluarga dengan penuh kesabaran. Hantom pernah beungéh ngon ureuëng inong kompak harmoni. Pakon? Karena udeb Rasulullah sederhana, saja tampilkan agama. Maka ureuëng syiek lôn tuan bandum, aneuk-aneuk sekalian, lewat tapeugah perayaan Maulud dan dakwah malam nyoe, tajok saboh kesimpulan nyang bahwa cobalah dan ladan Rasulullah lam pribadi sehari geutanyoe dan juga lam keluarga geutanyoe dengan kesabaran. Sembahyang bék tinggai dengan penuh kekhusyukan. Meunyoe sembahyang khusyuk, nyoe geutanyoe benci terhadap mungkar. Meunyoe sembahyang ka khusyuk, nyoe pasti geutanyoe di saat berhadapan dengan mungkar, geuboh yo lé Allah Subhanahu wa Taala. Bila hana yo watée berhadapan ngon mungkar, pertanda sembahyang geutanyoe hana geuteurimong lé Allah. Maka harôh peubeureh lewat tamita ileumé agama di tempat di mana-mana, baik di meunasah dan di mana pun. Dan geutanyoe mi meutuwah dalam keluarga, nyoe harôh tahadapi dengan kesabaran. Berhasil sukses lam keluarga dengan kesabaran. Contoh teladan bak Rasulullah, hana neupo keu Aisyah dan istri laén dengan bekal harta nyang banyak, tapi neupo akhlakul karimah, ngon akhlak nyoe keuh harmoni lam keluarga. Neukheun Rasulullah, "Rumahku, syurgaku." Pakon? Karena gobnyan peunoh etika dan keadaban akhlakul karimah di saat neuwoe keunan u rumoh. Inoe keuh mantong, bak nyang kureueng leubeh lôn lakée meu'ah. Jinoe bék lé neuwoe, tabeuet jaroe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Inoe mantong yang dapat ulôn sampaikan. Di mana ada kekurangan dalam penyampaian tuan, diperbanyakkan maaf. Harapan geutanyoe meurumpok kembali di hari akhirat. Doa ulôn tuan, beuseulamat bak lôn jak, sama dua beristiqamah dalam ibadat, dan kiri ngalafai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.